Te proshnoan olode iyen judi ses oide oi, amar hono alternative age na nei? Mui mone goronge amar ekhono alternative age. Se alternative-an olode the home, se jinissan olode, pittimiyan olode is all about possibilities. Election jekke January 2024-ot oye, mor mone noi Sheikh Hasina mone gojje te power-ottun jebo. Ikke jara khomotat boi agon, Doctor Yunus, advisor-un, satro-une, tarayo mone no goron je tara hoyto 7 major moddhe khomota debak. 1971 jekke Bangladesh liberation oye, sekke hiyo jone mone no goron East Pakistanot je Bangladesh ekkan independent country obo. Te siyen ajkal dinot tumi sinte guri so, unthinkable je 95,000 Pakistani troops Indian sonno hoito surrender guribak. Hintu se jinissan oi jiyegoi. Amar dagot Arakan Army, Arakan Army un one of the oldest groups. Ama Jonosonghoti Somiti tun hinamai onek agedi group. Tobuo tarar hono ekkan presence no elo. Bohut kom manye hobor pedak Arakanot hon dhoronor insurgency solle. Arakan Army last 4 years-e, 2021-ot jekke military coup d'etat gocche, sekkettun dhuri eni ikke one of the most powerful insurgent group oye, tara nijor state, sort of proto state establish gojjon, jibe loi ikke pittimir bek gom bej no hoda hode baddo. Te senotte first question an olode, amar possibility age ne nei? Yes, amar possibility age, judi ami right time-ot right siddhanto loi. Te right siddhanto hi? Right siddhanto olode, mui beginning-ot hoyong, ami ek somare judi ham guri, ami judi amar intellect-ani judi ami use guri, amar campaigning strategy judi ami use guri, obviously ami jidibo. Te ikke emon obosta oise goi, Parbotto Chottogramor manuchunor demand-an hi, siyen holeyo ami clearly hoi no jani. Poriskar bhabe hoi no pari amar ei demand-ani. Hitte hoi no pari? Bohut manye, specially Jonosonghoti Somiti manuchune, tara mone goronde CHT Accord ekhono implement obo. Ekhono tara se hodani hondi. Othocho ami tile tile degir, CHT Regional Council unconstitutional declare guri don, Refugee Task Force-or meeting oi no parer, Land Commission-or meeting oi no parer, ikke recruitment porjonto bondo guri don, mane hissu do nei ar baji thebar except hiju tenga hoito development project etton ar betonun padon. Tobuo je message-an convey guribar sadon, accord-tan implement goro. Je accord-tan implement guribar bortoman sorkaror hono icche nei, specially jehetu Hasinar siyen ekkan initiative, tara siyen support gottak noi. Te ikke judi amare hejone internationally visit goronde oi, bile CHT manuchune hi san, ami bodoi se jinissan clearly hoi no jani. Ami ei jinissan hoi no jani je amar hi dhoronor power lage, CHT-an govern guribatte, hi dhoronor guarantee lage, hondokke constitutional guarantee lage, se jinissani ami hoi no pari. Te international community-ye honde CHT Accord implement goro. Besirbhag manye je recommendation-an don, CHT Accord implement goro, se CHT Accord-tanor hubon implement no oi, hon clause-o implement no oi, ami se jinissan porjonto clearly hoi no jani. Te mui judi Bharotot dega gorong, judi diplomat-unore Delhi dega gorong ba Geneva jang, mane CHT Accord implement no oi. Ami so many clauses ami pinpoint guri no jani. Te jar phole Jummo unor demand hi, se jinissan still clearly hudi no hudi. Te siyan olode first obstacle. Tumi dego onek somoy ekhono manye CHT Accord-or hoda hon, chuktir hoda hon. Ami ei jinissan recognize guri je chuktiyan guribatte jene je manye bolidan don. Kintu ekkan somoy eje jiyot realize gora pore je iyan tara implement guribak, iyan tara implement no guribak. To jehetu Parbotto Chukti 97-ot oye, icche 2025 ses oi logi, hoyek din poredi 2nd December ebo, program goron, no goron, tumi nijei degiba. Issue-an siyen noi, issue-an olode almost 28 bojor poredi ami je jinissan degir, siyan olode CHT Accord implement no oi. Te pittimit Accord implement no gorana bana hono Chittagong Hill Tracts-ot no oi. All over the world Accord sign gole implement no oi hine bar bar hine gora pore. Mui agediyo hoyong, Northern Ireland-ot hoibar mui Accord oye, Palestine-an Accord tin bar, ser bar gurinei porjonto failure onei ekhono porjonto hanahani or. Siyan olode ekkan process. Te siyan jodi hiyo jone explicitly eni recognize goron didi oi, bile CHT Accord ar implement no obo ar, ba no or ar, that is not the acceptance of defeat. Siyan amar failure noi, siyan Jonosonghoti Somitir failure noi, siyan haror failure noi. Siyan olode sorkaror failure de. Sorkar interested noi de. Siyan jodi sorkar interested thedo, te anytime implement guri pare. Siyan hono UPDF-or failure noi ba UPDF-or obstruction noi. Amattun rationally jinissan bujo poribo. Jodi CHT Accord implement no oi de oi, siyanotte ekmatro dayi olode Government of Bangladesh. Te se jinissan jodi accept guri de oi bile Bangladesh sorkare CHT Accord implement no gorer, siyen jodi hone hoi jodi Jonosonghoti Somiti mone gore de it's a defeat, it is not a defeat. Siyen tarattun hono means nei de sorkarore force guribar. Ekmatro means olode aro nuo andolon gorana. Te se nuo andolon jara guri no pariba, te tara jodi bana ubonot duri than, te sale siyen reality-anottun ekka durot sori jana oi, ebong siyen jattore side guribo. Te ikke andolon hondokke guri gora jai? Mui je jinissan mone gorong, andolon constitutionally amattun bek jinissani challenge gorana proyojon age. Mui gelle barot do hoyong, August-o sindi, jekke Khagrachari district-ot je recruitment-or rule-ani challenge gurinei guri Bangladeshot High Court-ot petition dallon doi. Mui siyot already hoi dong, tumiyo nije dego. Bangladeshor constitution-ot lega age je Bangladeshot jiun socially, economically bibhinno upaye disadvantage, tarar protection-otte sorkare affirmative action, positive action loi pare. Siyan songbidhanot lega age. Bangladesh sorkare International Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination sign gojje. Siyot o lega age. Tara accept gojjon. Te Parbotto Chottogramor je reservation, Jummo-unor khetre siyen baki reservation-or mileunotte muktijoddha quota siyenittun completely alada. In fact, tumi jodi Bangladesh constitution-or jodi sode oi, siyot hono muktijuddhor quota tumi no degiba, judiyo mohila-unor khetre sangsodunore jaga dibatte ekko specific law ana oye. Te amattun legally fight gora poribo. In fact, ei je CHT Regional Council unconstitutional declare guri don, on the ground je Regional Council-o unconstitutional, siyano challenge gorana uchit, siyan bar bar hearing-ot eje ba ebo, siyot ekkan point olode mui je hodan hoyong, Bangladeshot tinno district bade, Bandarban, Rangamatti, Khagrachari bade, pittimi ar hono jagat Bangladeshot do district council nei. Upojela agon, kintu district council hono, Sylhet district council nei, Chittagong district council nei, Rajshahi district council nei. Te sei district council no thana sotteyo High Court-e je judgment an di, je Hill District Council un tinobo local government, sthaniyo sorkar onujayi constitutional, sei ground-e regional council-o constitutional hitte Bangladeshot already division agede. Chittagong division, Rajshahi division, Khulna division, Dhaka division, divisional commissioner iggo age. Te senotte je High Court-or je judgment-an age, Siyan itself contradictory. Te siyanot mui ekkan guri hoda hong. Siyan olode amar moddhe hono consultation nei. Ama manuchchune tara janeleyo mone goronde janon, no janeleyo mone goronde tara janon. Ami onno hono manuchchoi consult no guri di. Othocho jara code-ot practice goron, jara Jatisonghot bibhinno committee idu jan, ami hi degi? Ami je jinissan degi, more than one judge. Jodi constitutional bench oi di oi, se tin jonor oi pare, pach jonor oi pare. Hittey iggo manjor opinion thik noi de. Kintu ami je jinissan degi ecche, ei etok je legal fight oi gelo goi Parbotto Chottogramor khetre, including CHT Accord-or khetre, amar personal hujiyanitti, bektir resaresitti, ami je manuccho jane sibere consult no guri, jibere no jane sibere consult no guri. Emon ekkan poristiti iyen hinamai ami jadot sristi gojji, siyan olode bana manjore honduk guri bodnam gurinei guri tole pelebong, bana siyan noi agede. Last, at least mui jekken dhuri dangor oyong, bujong para oyong, last 40, 45 years history olode manuchore hene tole pelebong, je manuccho jane se manuccho appreciate no guribo. Te senotte ei hodani honotte karon olode CHT Accord-or constitutional validity fight gotte, at least Bharotot je constitutional expert-un agon, tara loi do consult gorana uchit elo. Karon Bharot, Bangladesh, tara Anglo-Saxon legal system, common law system follow goron. Bangladeshor hodo judgment-ot hinamai Indiar judgment-ore quote goron. Dogan ole legal opinion ni ittulo dak sittulo strong olun. Bek age, kintu legal opinion khetre ami sirit no loi. Karon je manuchun daitto dagon, ba je manuchun tara, tara ei hi guri ecchon, sigune A, B, C, tara nije nirokkhor. Tara nije nirokkhor. Te tui jodi nirokkhor ocche oi, te tui hi bujibi? Ami iyot legal matters-o hoda hor, constitutionality-r hoda hor. Te tumi aro ekbar sinte guri seyo, mui je hodan holung. Mui arekbar repeat gorongor. Bangladeshor High Court-e hoyede Regional Council unconstitutional, hitte Bangladeshot hono ainot region ijebe bhag gora nei. Kintu te hoyede han district council-un, tinno district council, siun constitutional, haron Bangladeshot sthaniyo sorkar age. Ta mor argument-an olode, se High Court-o judgment-or basis-e Regional Council-o constitutional de, hitte Bangladeshot already division agede. Khulna division, je paccho division-or hoda holo. Te it means it is already valid. Ta jidikke guri, mane, Hagarasuri Regional Council, iya, Regional Council jidikke guri, Bangladeshot onno jagat nei, District Council to nei do. Te senotte ami je jinissan guri no parir, se jinissan olode ami amar je talent ani age, amar resaresianotte, ei je hi hobo, huo bengor je mentality, senotte ami hinamai utilize guri no parir. Te ikke somoy ecche, first of all, olode je constitutional fight tan bohut joruri. Hitte constitutional fight tan joruri? Tui edok fight guri gurai, edok jan didai, edok displace oi, edok hinamai hotte oni oi, gum oni oi, bekkani jeinei tui hi goroj di? Tui accord ekkan sign goroj. Se accord tanor validity nei, jotokkon porjonto siyen legally hinamai recognize no obo. Te legally recognize gollak, bile Hill District Council Act pass gollak, Regional District Council, Regional Council Act pass gollak. Kintu se poredi ami arekbar je jinissan realize guri, siyeni sufficient noi. Hitte constitutional validity, mane songbidhanor ekkan ongso obo poribo. Te se jinissan ami guri no pari. Te it means amattun nuo upaye se andolonan gora poribo. Ek olode siyan. Dui, je jinissan lage, se jinissan olode gonotantrik andolon. Gonotantrik andolonot do Parbotto Chottogramot hodo gele puro hinamai unfortunate. Hono ekko manye dorshon gora heleyo, protest gorle, sinit sidire onore help gotton, settler onore help gotton. Jar phole gonotantrik andolon oi noi. Ami ebarot degilong, ei je settler une andolon gollak, te siyanot do at least Rangamati district-ot sobcheye powerful organization JSS, Sontu Larma Group. Te tara do hissu no gollak. Te gonotantrik andolon hudu?